rahmatuhu ba malam minggu lun musapa jina lun karang basaboh pantun yang ulung lambung malam kajula bajunnya haba ulun peringatan baulun tuan nyokubi bajut betan lalau kamu pacaran inangan agam raya nganubut anu darah yang cedah rupawan baca rijang aing nyo ade cuncut pulang jina jamun keadaan bak pacaran palih menurut contoh tabo adik abang bang pacaran tahu tahut maya mira kagerangsang bangga haban babunjut dijak jejenyo berduaan talau jalan jimut atu Honda kamu pasang otak pandang mata dusut Ya. jaro dua darah sawan baatanyan kadi jurut kadi penyan fatiang bule hitam abe tulut wate otro ba tujuan macam-macam kadi mubut bineh pante menghiburan pegang-pegang atam yuk di mucum-cum dalam kawan nasid kadang babah nipuk wadai kahe dua barang kang makan-makan lanjut cukup tan rame munan macam inang agam takun hanjut karena mabuk ngan pacaran sampai kadang lu tusut maka ingat ulun pesan peringatan cuma bacut begat adau jaga barang beta kuran agam juhud agam buya carang hamban pulam tampan rupa bacut di merayu troh lam awan perkataan lemah lembut macam model lemah gambar lam beranda watai tahu ladom foto sinya darah bebe raya umpang susu diunggah ba media cukup bangga adik mulu di selfie sin sengaja dibuka cula laju dipromosi lam beranda anu muda hanjuju pulang jomblo kadar warsa dekah hawa jie nafsu betat kadang urang tuha lem atawa tungku dak pih malem bagama munyo kana detabu oh ge kalon gunung dua tulut mada gadah sapu cuma lilun tan ku hawa bukan syara lontan nafsu pulam haba pokok lam cerita hai saudara lenu tuju pakan darah menan rupa kasabansa ngan bui ulu anu manyayo barosa tak atra bebe bau karena tiga rimu cinta dengan buya gambulut kabutoy habanyan hai bangcut kandung nekun ke gata-gata dunia ka ake jahi kalahi bugot tapi ke pangkai tua beleta bubut yang hanjut kubut beleta baba yang sirau darut